Sambungan daripada hadis kita adalah Bismillahirrahmanirrahim. Kata Nabi, fadlul alim, keutamaannya orang berilmu, kelebihan, kehebatan orang yang berilmu, alal abid, atas orang yang ahli ibadah. Ahli ibadah itu ya orang yang kuat ibadahnya. Kafadlil qamari, seperti keutamaan bulan Lailatul Badri di malam 14, ala sairil kawakibi, di atas sekalian bintang-bintang. Saya ada sedikit lagi, biskan. Nah, jadi kalau kita pikirkan secara logika, walaupun bintang bertaburan seluruh langit, timur, utara, barat, selatan, kadang menerangi juga, cuma kalaunya bulan, walau sabigi cukup menerangi, ya kah? Cukup menerangi. Nah, ini secara akal. Yang dimaksud Rasulullah keutamaannya orang berilmu di atas orang atau dibanding orang yang ahli ibadah. Inilah ahli ibadah, bukannya orang jahil. Sudah jahil kada ibadat itu jutaan mungkin. Sedangkan ahli ibadah aja nang ngapar ke 1000 kan? Ahli ibadah toh. Nah, seperti kelebihan bulan malam Lailatul Badri, artinya malam 14, atas sekalian bintang-bintang. Jadi yang dimaksud di sini fadlul alim al-amil bi ilmihi, orang berilmu mengamalkan ilmunya. Ini ada juga orang berilmu kada mengamalkan ilmunya. Ini kelebihannya orang yang berilmu, orang alim yang mengamalkan ilmunya. Yang dimaksud bi fadli, kelebihan itu apa? Yang dimaksud dengan kelebihan itu apa? Yaitu kasratus sawab asyamil lima yu'tihillahu lil abdil fil akhirati. Artinya yang dimaksud keutamaan ini adalah banyak pahalanya. Orang alim itu mun beramal banyak pahalanya walau sedikit. Pahalanya banyak benar. Ibaratnya membaca selawat tuh sekali sama orang jahil nang ribuan kali. Sekali aja orang alim. Amun orang jahil atau seandainya kan ditakoni napa arti selawat. Dia tahu juga aja, aku tahu berselawat beneran. Amun orang berilmu kan napa arti selawat? Tahunya sholli jinya fil amar, salim fil amar. Uja orang pulang dibetakon, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi atau washabihi wasallam. Bolehlah kayak itu. Boleh luko jangan. Boleh luko jar. Yang kita tahu, orang berilmu kan mutabaqah antara pertama dengan yang kedua. Allahumma sholli wasal atau Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tadinya sholat awalnya ujungnya salam, bila awalnya sholli ujungnya salim. Nah, itu perbedaannya dahulu. Itu perbedaannya antara orang ilmu dan kada. Hanya ini seperti kelebihan bulan 14 dibanding bintang. Maksud pertama, yang dimaksud dengan fadl kelebihan itu adalah banyak pahala. Pahala tadi yang mencakup bagi sesuatu yang telah memberikan akan dia oleh Allah kepada hamba di negeri akhirat. Nah, di negeri akhirat kaina balasannya min darajatil jannah, daripada tingkatan-tingkatan surga. Waladzatiha, dan kelezatan-kelezatan yang ada dalam surga. Wa ma'akiliha, dan makanan-makanan surga. Ya, kalau orang biasa makan nang hundang tampoy, sidin nang gala aja lah. Beda kan? Kemudian wa masyaribiha, dan minuman-minumannya. Kalau di dunia ini orang es kosong, inya es campur, ya kada? Kan beda kan es campur ng bubuhan paunjunan lawan ng es kosong. Minumannya tuh lazat. Di sini kanaknya kayaknya nih. Wa manakihiha, dan wanita-wanita yang dinikahinya bungas banget. Karena amun udah nih masuk surga lah. Manusia nih lalakian nih masuk surga, kaina dapat bini dalam surga tuh 12.100. Bah, mun ibrat di dunia kata kapaliran. 12.100 dia kata gempang kan belum kawin lah. Bujang masih lah. Nah, hendak kawin dalam surga. Hendak. Nah, jangan amin-amin kalau aku mati bener
Nah, jadi 12.000 itu jar bibinian dunia nang masuk surga. Nah, kayak ini kan banyak benar nih Palestina nih. Ano matian bibinian. Bibinian dunia masuk surga. Yang 99 itu bidadari. Nang saikong itu bini seorang di dunia. Nah, nang saikong ini kan nang katida nek. Nah, berarti 12.099 nang saikong ini tidak. Nang saikong ini nang paharatnya. Bini kita nih nang masuk surga nih. Ini paharatnya nih. Nah, ini kelebihannya nih di bidang kelezatan anaknya. Ibarat makan, gitu orang lauk hundeng gelah, seorang bakaring. Ibarat orang senangin, seorang luntok. Nah, kayak itulah model yang kelebihan nih tadi. Ibaratnya ano bebinian tadi buan Papua dapat kan nang nang hidden nih Jakarta nih. Nah, Jakarta nih rombongan ano nih rombongan nang Jakarta apa artis Jakarta lawan Papua kan beda. Nah, itu paparakannya. Jakarta lawan Papua kan jauh Kak. Nah, jauh. Ada kawat 2-3 jam berjalan. Kita madahakan rupa Jakarta madahakan jauh nih deh. Kemudian lagi wa ma yu'tihillahu ta'ala lil 'abdi min maqamil qurbi. Yang kedua, sesuatu yang telah memberikan Allah Ta'ala kepadanya, kepada seorang hamba, daripada makam dekat dengan Allah Ta'ala, waladzatin nazari ilaihi, dan kelezatan memandang kepada Allah Ta'ala. Nah, ini pulang nih kelebihannya nih, memandang lawan Allah Ta'ala. Orang nang beilmu nih, wasimai kalamihi, dan mendengarkan pulang kalam Allah Ta'ala. Jangankan kalam Allah Ta'ala, kalam Nabi Daud aja luar biasa. Sudah beliau tuh membaca Zabur, Taurat kah Zabur kah? Beliau tuh membaca kitab Zabur, burung apa? Burung belatok aja. Kakak ini berjalan jadinya nah. Akibat mahuhulut orang aja. Nah, apalah suara Daud tuh aja. Sekali mendengar, nah aja hendak singgah juga. Nah, apa tuh aja burung lain? Ada aku jangan nendar aja kalapahan aja. Nah, itu akibat nang mamadahakan Nabi Daud. Apalah suara Daud belum tahu lagi. Kayak orang tuh mau tahu kawin tuh nyaman dulu pada abah, nah kayak itulah modelnya tuh. Nah, inilah kelebihan fadhal tadi di bidang pahala di negeri akhirat. Seandainya kita nih melihat pahala, berataan orang berebut pahala tersebut. Semua orang ada melihat tahun pahala nih. Tenang dimaksud fadhal tadilah. Rawahu Abu Naim bin Mu'ad bin Jabal wa fi riwayatin Al Harits ibni Abi Usamah an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu sallallahu alaihi wasallam fadlul alim al abid kafadli ala ummati. Dalam hadis yang lain, kelebihannya alim atas abid seperti kelebihanku atas umatku. Jauh benar kelebihan Nabi lawan umat kepaparakannya. Kemudian riwayat Tirmidzi an Abi Umamah fadlul alim al abid kafadli ala adnakum. Kemudian hadis yang berikutnya qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda lagi, manin taqala yata'allamu ilman ghufira lahu qabla ay yakhtuwa. Barang siapa yang intaqala berpindah. Intaqala ini berpaling. Di dalam itu maknanya tahawwala masyian aw rakiban min mahalli ila mahallin akhar. Itu tuh nang tafsirannya daripada intaqala. Barang siapa yang memalingkan badannya baik dalam keadaan berjalan kaki atau berkendaraan, nah karena nang kendaraan jangan nang berjalan kaki aja, berkendaraan karena juga dari tempat dia tinggal ke tempat di situ ada ilmu, artinya berjalan menuju ilmu. Nang berjalan kaki pakai kaki, yang bahunda pakai roda, nang pakai pesawat di depan. Ada aja lah kalau orang ke Kalimantan atau ke Jawa pakai pesawat rajin kan. Ada yang ke Madinah orang mengaji, ada yang ke Yaman orang mengaji. Nah, itu tentu pakai pesawat. Nah, di sini tidak dihitung masyian aw rakiban, berkendaraan. Kendaraan ini terserah aja, kendaraan laut kah, kendaraan darat kah, atau kendaraan udara kah. Lamun kita kan sudah merasakan toh yang berjalan batis suah, yang bahunda suah, yang bersepeda suah, yang bahunda suah, apalagi nang bermobil suah, ya kadek. Nah, kemudian lagi kan bahunda dalam berjalan kalau mobil suah lah, mobil
Pre-6. Pre-6 aku bare. Pre-6 ka di mana kah? Oh, sungai luar. Kenapa Pak? Di sungai luar, di sungai dalam aja. Jauh sungai luar tak? Nah, kemudian nampak kereta api suah, apalagi? Komplit sudah tuh kan bakalan menjadi saksi toh. Mobil apalagi? Nah, nuntut ilmu nih, bahkan sampai ke udara kan? Bagaimana balasan Allah Ta'ala kepada orang itu? Ghufira, diampuni lahu baginya segala dosanya qabla ayyahtua, sebelum melangkah. Hendak menuntut ilmu aja sudah diampuni Allah Ta'ala. Dosa-dosaan kata gampang lah. Dosa itu kan sesuatu yang kada nyaman. Arti dosa adalah sesuatu yang kada nyaman. Bila kada nyaman, ya itu dosa. Bila kada nyaman perasaan, kada nyaman. Dosa atau di nanoli ay. Barang tau ada pinyaman, nah ya itu dosa juga tak. Harus dilah. Ada tapi nyaman, mudahan nih kami nang bujang-bujang lekas sejak kawin. Aku awal menduakan aja bang. Kada kawa aja mah pangarannya nih membiayakan mendoakan barang menyakabul kan kada Tuhan juga bang seorang nih menyakabulnya manja toh. Kemudian lagi waqala sallallahu alaihi wa alihi wasallam akrimul ulama. Rahman belum kawin aja loh kak. Dah ka belum kah? Belum. Nakuai kami nikah siri kah? Tahu juga kami. Ngor belum anak na kiamat di sedang dia yang capi ya lagi duitnya ada atau duitnya kadide dirunding ay. Banyak habibinian kata zikir ya. Akrimul ulama ujar Nabi, muliakanlah orang berilmu. Kalau orang berilmu ini dimuliakan pahala. Lamun orang bapangkat dimuliakan hilang 2/3 agama. Orang sugih dimuliakan hilang 2/3 agama. Tapi kalau ulama maka dapat pahala. Cuma kalau ulama ini pulang punya 2 kelebihan anugerah. Anugerah yang pertama ulama ini sugih. Anugerah yang pertama alim. Kita tunduk lawan ulama tadi karena sugihnya hilang juga 2/3 agama. Atau si ulama tadi ada bisi jabatan. Nah, tunduk kita lawan ulama tadi karena jabatannya. Sekalinya ampeh menjabat, kada tunduk lagi, kada hormat lagi. Nah, itu berarti yang selama ini kita menghormati ulama yang betitel ada jabatan tadi, maka hukumnya hilang 2/3 agama. Kada kegampangan. Ya banyak aja pang orang nang beilmu ni juga jadi pejabat. Jadi waktu jadinya pejabat, masing-masing menghormati. Sudahnya ampeh, jadi pendakwah kembali pulang, kada lagi nang mehirane. Ngahai. Dia malah kan ini kan amil tadi. Amilin. Ini ulama tuh 2 pang, ada ulama ul amilin, ada ulama ul ambilin. Paham bertanda ahli apa ahlinya? Ilainya karena amplok, karena isinya amploknya, nah itu ambilin tak, bilanya kada amplok ada lagi tulak. Nah, bila ikam kan bubuhan ikam ini kan beilmu nih sapaleh sudah na beilmu. Jadi bila ada orang mau undang jangan mengharapkan apa-apa, bilanya mengharapkan makroh. Bila ada harapan hukumnya makroh. Nah, kayak ikam nih kan kalau undang orang berhabsyena, ada harapan di hati, anda berian orang makroh hukumnya. Makroh itu. Nah, itu termasuk daripada ulama ambilan juga amun diberi orang sedikit jangan diambil, bila banyaknya ambil. Nah, itu caranya. Akrimul ulama, muliakanlah orang-orang berilmu. Fa innahum indallahi kurama, karena bahwasanya mereka ulama itu di sisi Allah Ta'ala mulia. Mukarramun, dimuliakan pulang. Sudahlah mulia, dimuliakan pulang. Tuhan aja memuliakan, masa kita manusia hamba nih kada memuliakan ulama. Karena wakilnya Nabi adalah ulama. Dulu kan ada beberapa kali kita ceritakan bahari nih. Ada santri, bukan santri lah, orang belajar mengaji mah batasa itu nah. Jadi ada di antara murid ini yang orang nang pancak silat tu jelai anu ngarannya tahi gelenggang. Nah, tahi gelenggang. Apa ngarannya nih? Tahi gelenggang, Bang. Nang tatahiannya. Cuman si Deni bila diajari sufaha, alif lam mim, alif lama bacaannya. Apa lagi? Zalikal bula raiba fih jinya. Jurang fih jinya. Kada mau bisa jadi guru ini biasa-biasa aja lawan si din minta. Lawan si murid ini biasa aja. Menang lain kan pasti orang berataan.
Ain ja. Ain ja. Langsung. Langsung kayak orang marigan itu. Ha ya. Nah, kan itu kan yang seikung tadi. Cuma orang ini duduk apa ngarannya tulak tepat waktu. Itu kelebihannya pulang orang nang jahilnya kan coba-cobalah. Nya ada lir boyo kisah bahari nih. Orang bungo ada lulus nang pintar luar biasa nih lulus sekali terus saja 10 tahun kemudian malah yang kada pintar ini nang disuruh mengabdi. Nang pintar kada disuruh ngabdi. Artinya boleh kampung aja majar di kampung situ bisa lah surang. Jadi ditanya oleh murid, kenapa nang ini ditinggal wahai Mbah Yai? Uja siden, aku meninggal nang hungang ini tapi ini sudah 10 tahun pintar artinya kan. Inya nih karena amon maajar sabar. Karena nang murid nang dihadapi ini kada beritaan pintar. Amon melajari alif datas a, alif bawah e, alif depan o, a, e, o. Dibacanya alif datas a, alif bawah e, alif depan o, jinya. Sabar, guru tadi nyuka itu juga bahari. Jadi ada hikmahnya juga. Orang nang kada pintar, ujungnya pintar. Ada nang saya tadi a, e, o. Maholot ikam je gurunya. Lalu sarika imunisasi kan. Suntik kayak laluan. Karena ini na pengarannya nih pintar pa orangnya. Nah itu pang guru tadi aku alasan ko nih. Maka sampai aku kada menyuruh inya nang pintar. Karena di pondok ini banyak nang hungang kayaknya daripada pondok ini biasanya nang tata higilanggang kirim orang, bebakasan kirim orang. Kayak nang Honda juga kan belanja garusak ka bingkel. Ada lah orang nang kada rusak ka bingkel. Ada. Yang paling nyaman itu adalah membaiki mengumpulkan ban nang kimpis tanpa tambal. Itu aja yang paling nyaman. Mun tambal agak ngalis sedikit. Jadi tempatnya bingkel di pondok itu. Bahari kayak itu bang ada beberapa pilihan. Siapa hendak masuk, siapa hendak masuk. Wah ini pesantren pintarnya. Ada hendak juga menerima nang bakasan narkoba itu menpaksaan. Lah akunnya merusak pondok ngarannya. Heran juga nang uyuhnya ke pondok ngirim. Nang jujure satunya kirimnya ke isim A, isim U, isim E. Adakah isim E? Nah, macam-macam. Sekali ke pesantren nang uyuh dikirim rugi. Jadi kalau kita nih basic nama keluarga ada pintar ke pondok ngirimnya. Ada nang jahil, nah terserahnya mana ke pondok kah hendak kasih ME tadi kah? Apa ngarannya SMK kah? Nah, SMK. PGRI aku beri lah, pemilihannya PGRI yang uhu-uhunya. Ada juga sekolahan tempat orang nang uhu-uhu lah. Nah, jadi kisah nang si Hungang nih tadi menghormati ulama. Dihormatinya benar ulama guru ngajinya ini dihormati banget. Bagaimana caranya menghormati guru mengajinya? Inya bawaan, apanya bawanya? Bahari kan kalau kayak wahin ada macam-macam makanan. Tinggal nukar di warung bawa nyaman aja ini. Bahari kada ada. Ya inya di tanaman bakabon, kadang bawa ubi, kadang bawa pisang, kadang bawa sayur. Karena hormat tadi kalau ulama, kan gurunya tadi nih. Tapi bawa berait, bawa terus asal mengaji, bawa asal mengaji. Gurunya kan tidak tahu apa, gurunya biasa aja. Anda kadihi gilawang situ. Sampai beberapa bulan, sampai tahunan, tetap aja. Nangka ini nih, si santri nih, si apa ngarannya nih, si yang belajar mengaji nih. Begitu tahun berikutnya hidin nih ada bisi pisang karena pisangnya bahasa kita tuh dinais ada pak ada parak dibawanya tandan bagindong tandan sekali sampai ke rumah guru orang katanya gurunya pindah ada lagi dia ada lagi mengajar di situ ada mengajar lagi jadi ujar nang sidin mana guru kok pindah aja sudah ke laut sana ke seberang laut sana kenapa aja sih kada bapadah Sidin tadi karena kada menganggap murid ngarannya guru disayangi muridnya akan dua ada murid sayang lawan guru ada guru sayang lawan murid ada kasayang kedua-duanya kalau murid sayang lawan guru berarti orang nih si murid nih ada kebaikan si orang nih senang atau cinta terhadap ulama berarti ada kebaikan di dalam hati si orang ini. Bila ulama mencintai seseorang, berarti ada ada kelebihan di hati orang itu, di jiwa orang itu. Bila cinta keduanya, ini mantap.
Dan cinta keduanya tuh ya kayak Niki Ardila itu kan cinta lawan guru sekumpul cinta pulang kawan lawan Niki Ardila jadi wali ya lawan. Ini aja kita nih suah sekali ganti itih ulama untung sudah. Ulama tuh selama itih kita sekali aja untung sudahan. Coba. Amun kita melihat ulama itu sudah untung. Amun kita nih dilihati ulama pulang lebih untung lagi. Ribuan kali untungnya. Ribuan kali udah kegampangan. Jadi kita ambil ada ulama-ulama tuh barang sama itih muhasiden. Ulama mana kedatangan. Ambil berkat dalam hati. Jangan ambil banding, mengambil perbandingan, studi banding aja. Mana haratnya penceramah nang palas dilawan nang tungkal aja. Nah, angka itu para ya menonton. Orang bila hendak mengaji itu ngarannya mengambil berkat, minta berkat, mudahan dapat berkat, jangan membanding. Nah, kalau membanding Ali ini dibanding lawan Udin bah sarik Udin nek. Gandangan Udin cetak kurang sedikit dengar Udin sarik Udin. Wajib nang menyambati tadi meminta maaf kepada si Udin. Nah, buka hai mananya gurunya aja. Tuh jadi kapal sana kapungnya aja lah nah kapungnya sambil bawa pisang standan guru hadang nih pisang nah kadang bawa pisang nih aja sambil buka sampai ke pumpong tangga gurunya nah bakal tangga paham lah pumpongnya sudah jauh di sana di kapungnya oleh si murid nang hungang tadi nih bawa pisang nah sedepak nih bawa nah mantap lama nah bawa kepada pian apa nangis sambil buka sampai ke pumpong tanpa bakanderaan bejejak di banyu maka nang tengah gurunya aja kata kawa kayak itu bakar ramat si murid nang hungang tadi berkat memuliakan ulama akrimul ulama fa innahum indallahi kurama mukarramun menghormat makanya kita jangan sampai tidak senang dengan ulama amun menyariki pang den amun menyariki itu kan dia kisah lagi buso siapa nih ada nih buso nih buso ai jangan hendak menyariki ulama hidin lebih tahu daripada kita jangan disesariki amun kita aku tahu juga din to bisa dem kawan kata tujuh menyinggung terus guru tuh aja tahu juga din to habis jangan hendak aja penyinggungan tuh jangan lagi diundang ya ini ngarannya sarik mensarik kayak ini Tuhan sarik juga siapa memusuhi ulama ya Tuhan memusuhi aku memusuhi Nabi dulu utamanya kan. Wa qala sallallahu alaihi wasallam Nabi bersabda lagi man nazara ila wajhil alim nazratan fabariha biha khalaqallahu ta'ala min nazrati malakan yastaghfirullahu ila yaumil qiyamah. Barang siapa yang memandang wajahnya orang alim dipandangnya satu kali memandang. Kemudian gembira dia dengan memandang wajah orang alim tadi. Ini ada juga orang kan memandang wajah orang alim muar melihat garang ini pang ja kacau ja keadaan kami ja warung ada buka lagi wah ini jaga gara hidden nih pang ja napa orang baju dia di warung bicara mahisiden umpamanya di masjid tasinggeng nah asa hidin lalu merangot meradong merangot nah itu ngarannya memandang marah ini memandang gembira alhamdulillah aja selama ada hidin aja nyaman wah ini napa amun bearuhan sidin ada tukang doa. Nah, apalagi amun di masjid ya kawa orang sembahyangan ada imamnya, ada khatibnya, ada bilalnya, ada bubaran Jumat. Coba lah Jumat kayaknya tuh kadida imamnya atau khatibnya kadida pasti ribut. Menurut di aja kadida ada Bapak. Ini kan goreng di bawah lawang aja lah Kak. Kamu goreng di mana? Di mata kah di mana kah? Oh, tahu juga. Kalau memandang si guru si alim tadi itu gembira, maka Allah Ta'ala menciptakan dari satu kali pandangan itu seorang malaikat yang memintakan ampun segala dosa yang memandang sampai hari kiamat. Nah, sampai hari kiamat. Umpamanya nih aku nih memandang Ali gembira, Ali ini orang alim, umpamanya aku pandang Ali ini gembira aku, maka diciptakan satu kali pandangan tuh malaikat. Malaikat itu tadi ditugaskan oleh Allah memintakan ampun lawan sidin. Ya Allah, ujar malaikat, ampuni dosa Ali, ampuni dosa Ali, ampuni dosa Ali sampai kiamat. Sekali aja memandang, apalagi dua kali, sekali pun belewes saya apa aja, bagus lagi. Nah, ini kita pembukaan Bang Dilah. Kayaknya kita sambung hadis berikutnya pulang.
nazratan malakan yastaghfiru lahu ila yaumil qiyamah, sampai hari kiamat memandangnya apa ngarannya memintakan ampun segala dosa kada gagampangan. Wa kana Ali bin Abi Thalib yaqul, Sayyidina Ali berpendapat nih, an-nazru ila wajhil alim mujasidin ibadatan. An-nazru ila wajhil alim ibadatun. Memandang wajah ulama itu ibadah. Wa nurun fin nazri, dan cahaya di dalam pandangan itu. Wa nurun fil qalbi, cahaya pulang di dalam hati. Fa idza jalasal alimu lil ilmi kana lahu bi kulli mas'alatin qasrun fil jannah. Mun orang alim tuh duduk membahas satu masalah itu dapat mahligai dalam surga. Walil amil bima masalah zalika kaza fi riyadhus shalihin. Ada kitab hadis riyadhus shalihin. Cuma karena jangan menganggap bahwa menuntut ilmu aja nang ibadah kada. Ini karena mentang-mentang umpamanya anak disuruh mengaji agama, bilanya kada bisa membaca maulud, kada alim jar, kada mengamalkan ilmu. Bilanya kada bisa kada mengaji, kada mengamalkan ilmu. Bilanya kada baca ceramah, kada mengamalkan ilmu. Bilanya kada membaca kitab, kada mengajar pesantren, kada mengamalkan, kada kaitu. Kada kaitu kada. Walaupun inya kada jadi napa-napa, umpamanya inya berdagang itu aja mengamalkan ilmu sudah. Di mana jalannya? Jelasnya kada jelas dah lah. Tahunya ilmu bilanya culas haram. Mengamalkan ilmu juga. Bercari mengamalkan ilmu juga. Berusaha mengamalkan ilmu juga. Niatnya ada jadi maling dulu aja sudah kan. Banyak orang jadi maling gara-gara kada begawi. Banyak orang minta-minta gara-gara kada begawi. Nah jadi begawi itu mengamalkan ilmu juga. Jadi kalian mesti harus menjadi penceramah berataan. Siapa dengar betul bener lagi. Nah, jadi jangan kita anggap aku aja pribadi punya anak kadeda hendak baniat hendak nang. Yang penting anakku sembahyang, kayak itu aja. Karena bila anak ini sembahyang, abahnya tukang suruh. Bila inya mati abahnya itu habis inqata amalhu. Tapi karena anaknya sembahyang, sama hukumnya anaknya itu sembahyang juga. Sama anaknya Pak, nang anaknya aja. Ini nang dalam kuburan ini sembahyang juga. Aku nyuruh sembahyang nih lawan anak. Anak ini terus saja sembahyang. Aku nang dalam kuburan ini sama hukum sembahyang. Walaupun kata kau sembahyang lagi. Menyuruh aku anak ini mengaji. Bisanya mengaji. Lalu diamalkannya ilmu mengaji. Mengajinya hari-hari. Paling kadangnya selembar, 2 lembar atau sehajus sehari. Sama aku dalam kuburan itu mengaji. Karena aku nyuruh suruh bahari. Hadisnya ada. Nah jadi bila kita menyuruh orang berbuat baik. Kita dapat juga. Man amila sholihan falinaf. Sewa man asa fa'alaiha. Nah kejahatan kayak itu juga amal jariah juga ngarannya. Baik karena apa ngarannya menyuruh belajari anak jadi maling. Kamu nak mana jadi maling kayak ini caranya. Namun orang naikkan kamu sikit paling sandalnya. Nah itu bagus sikit. Amun mencuntan lain. Ya maling lancuntan beda. Jadi sama. Waqala Nabi sallallahu alaihi wasallam man akrama aliman faqad akramani man akramani faqad akrama Allah man akrama Allah fa ma'wahul jannah. Barang siapa yang memuliakan si orang berilmu dimuliakan, maka sungguh dia memuliakan aku jar Nabi. Dan siapa yang memuliakan aku, sungguh dia memuliakan Allah. Dan siapa yang memuliakan Allah tempatnya dalam surga. Cuma nyatakan tadi alim amilin. Orang alim yang mengamalkan ilmunya. Cuma ada pendapat yang lain, ilmu tetap bermanfaat walau kada diamalkan. Kalau amal tanpa ilmu kada bermanfaat. Itu dalam kitab yang hadis yang lain ada yang kayak itu. Bila ilmu tanpa amal yanfa'u. Amal tanpa ilmu la yanfa', kada bermanfaat. Mun beramal aja tapi ilmunya kada bermanfaat juga. Penting juga ilmunya tuh, ilmunya yang penting dahulu. Akhirul zaman ini dibanyaki ilmu daripada amal. Karena bila inya banyak amal daripada ilmu, sedikit saja kada dapat cobaan, ampeh beramal. Bila inya banyak ilmu daripada amal, lalu dicoba Allah Ta'ala, berkatanya hatinya, ini pernah kejadian ini kan di Jawa. Jadi ada orang alim, penyarikan. Si alim nih penyarikan nih. Sarik emosi orangnya pengimosian. Lalu hendak kawin. Besandeng
Pasnya bersanding tadi babiniannya itu turun dari anu kursi pelaminan, artinya kabur, tindak lagi lawan lelaki nih. Napa ucapan muntong si alim tadi, alim nang penyarikan tadi asalnya penamparan apa komplit aja semuanya, salah sedikit sudok apa segalanya. Sekalinya nang kayak ini kejadian pas di pelaminan nang lagi berbahagianya, napa ucapan di mulutnya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mun Tuhan berkehendak jadinya binang di hadapan mata akan hilang. Sabar kehujungannya si alim tadi karena ada ilmunya. Ada lang seikong ibadah kuat bah 500 rakaat sehari dina sembahyang, tapi kada sing ilmuwan akhirnya bakawinan duduk di pelaminan juga kabur bebiniannya bungul tambuk jah sambatinya kada sabar bepalanya ibadahku selama ini lawan pian lah Tuhan ya sekali aku bersanding kabur bebinian kada sabar jadi orang beilmu itu hujungnya insya Allah baik. Kalau orangnya kada beilmu ini hujungnya kada bagus. Banyak orang yang kada beilmu tuh hujungnya kada bagus. Nah jadi kita tuntut aja ilmu agama. Ilmu agama ini penghujungnya tuh kayak hujungnya tuh nang dicari yang orang berdagang tuh kan hujungannya. Nah hujungannya lain keuntungannya kehujungannya. Kemudian lagi Nabi bersabda nurul alim afdal min naumul alim afdal min ibadatil jahil. Guringnya orang alim lebih afdal daripada ibadahnya orang jahil. Ada nih hadisnya nanti badalkan orang hadis palsu nih. Ada hadisnya guringnya orang alim tuh lebih afdal daripada ibadahnya orang jahil. Ujarnya Rasulullah obles aja daripada kamu mundar mandir di lawang nih apa maka kada naik juga lagi yang mengarpan aku melihat mundar mandir. Ujar iblis sebetulnya ya Rasulullah ulun ini hendak mangguda nang sembahyang tuh. Cuman nang sembahyang tuh enya di higanya nih ada si alim. Alim nih guring mengaruh. Jadi apa hubungannya alim lawan nang sembahyang? Nang sembahyang tuh mun ku ganggu pastinya terganggu salah-salah sembahyang. Tapi amun aku rahatan mengganggu nih nang alim nang guring nih tabangun lalu melihat lawan orang sembahyang tuh salah dibekiakannya sia-sia perjuangan ku iblis. Makanya aku ada hendak masuk ke dalam masjid kan takutan lawan si alim tadi perjuanganku tuh sianya kan hendak coba sia-sia lawan iblis ini hendaknya sia-sia perjuangannya hendak perjuangannya tuh berhasil ditakutani oleh iblis ini. Rasulullah zaman Rasulullah kan Rasulullah melihat mengenai iblis. Wah ini kebanyakan iblisnya orangnya jadi iblis gentayangan iblis wah ini leh bahari aja batampai iblis wah ini pang lebih banyak lagi nang batampai iblis ada saya kita iblis batampai wah ini nih banyak benar. Jadi guringnya itu nah coba kita lihat apa maksud daripada guringnya ulama itu lebih afdal lebih bagus daripada ibadahnya orang abid. Nah, karena kalau secara tidak langsung lah sahaja aku guring hagan ibadat. Amun orang alim ini orang jahil ini kadang-kadang beribadat itu karena riya. Nah, itu nyata. Ainaumul alim allazi yura'i adabal ilmi. Artinya guringnya orang alim yang memelihara adab ilmu. Afdal daripada ibadah si jahil yang tidak tahu ilmu adab ibadah. Artinya beradab guringnya. Nah, sesuai dengan Rasulullah arah kiblat, guring tak sisi rangkang lain lagi kada memakai ke ilmu. Wallahu alam bisawab wa ilaihil marja' wal ma'ab. Sampai situlah insyaallah.